Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. E sa na 14 ni noda vanua, sa vakabula tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Yaca se bera vakadua ni se bau veisau. Ni bula vinaka na veituraga bale, na veimarama bale, ena noda veidela ni yavu cecere ena mataka ni siga nikua. Ni bula vinaka na veiqaravi noda matanitu ena mataka ni siga nidai. Veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka ni siga nikua da sema tiko mai. Au kila oqo e dua na aua dau totoka vei keda mai na Moniti ki na Vakarauwai, dau yacana tiko na miracles do happen. Ka ni marau ni keitou veiqaravi tale yani na siga vinaka nikua. Taumada sa vakavinavinakataki na Kalou levu ena nona vakatara tu na vatavata ni veiqaravi oqo. Vakavinavinakataki na Mai Television. Vakauasivi na bula nei Mr Stanley Simpson, nona dau yalo rawarawa tu me solia tu na dua na aua vakaoqo me caka kina veitalanoa, veimasulaki, ka vakatalega kina me qiri mai na turaga na marama ena nodra leqa ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka tale ga na nodrau tiko rawa noda vulagi nikua. Ena yasaqu imatau, Reverend Doctor Poata Mate, turaga ni Navolau, Viria, mai Naitasiri. Ni bula vinaka. Ni rairai totoka na mataka ni siga nikua. Aleluya. Qase levu ni Apostle Fellowship International, talatala qase Doctor Poate Mata. E yasaqu tale ga imatau, na wekaqu, turaga ni Lakeba mai Namuka. Naba dua. Keirau lulu tiko vakaveiwekani na siga vinaka nikua, marau au reki niu raica na nona profile ena bogi, au tukuna isa, sa lako mai dua na wekaqu naba rua. Macawa sa oti a tiko talatala Maika Rainima, au sega ni kila naba va, naba lima beka. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua, mai sota tiko na veiwekani ena vatavata ni veiqaravi me keitou qaravi kemuni yani na luve i Viti. Kemuni tale ga ni vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura eso. Sa ka ni marau dina ni tou na dabe nikua, na dua ga na kena inaki, na kena laveti na noda vanua ki vua na noda Kalou. Kena ibalebale na siga vinaka nikua, au na sureta tiko na nodrau bula me rau vakabula mada yani vei keda ena siga vinaka nikua. Talatala qase Manasa. Vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, na gone, na noda veiyasana e 14 e Viti, vaka kina vei kemuni na sema sara tiko mai Rotuma. Ni bula vinaka tale ga na ivavakoso lewe ni lotu na CMFI, vei kemuni na noda lewe ni lotu na Faith Harvest, vei kemudou na vakarorogo tiko mai vale, matavuvale, ni sa kidavaki taucoko. Da vakavinavinakataka vakalevu sara na Kalou ni rawa ni da veirogoci domo ka da veiraimata tale tiko ga ena biau livaliva ena mataka, ena siga levu vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Veitokoni tu ga yani na vakabula, veikidavaki, da vakavinavinaka se da bula tiko. Da bula ga, da veikidavaki, da veisikovi, da veiraici, da veivakabulataki. Bula vinaka mai Naitasiri. Naitasiri taucoko. Doka Naitasiri na parataisi. Ni vakarorogo tiko vei au, vinaka sara vakalevu. Noqu vuvale, Radini, kemudou kece na gone, ni soso lotu na Apostles Fellowship International, kemudou na executive, talatala taucoko, vinaka vakalevu tuta tiko cakacaka. Sa noqu masu ni dau kauti au lewa na Kalou na masu na program qo. Vinaka sara vakalevu. Vinaka. Na vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei kemudou na veimatavuvale, vinaka vakalevu na teitei tiko mai ena siga vinaka nikua, matavuvale na Balen family ena siga vinaka nikua, vaka tale ga kina na Fifita family, Matalomani family, dou vakarorogo sara tiko mai UK, au kila ni bogi tiko mai yasana qori, Hitchcock family, United States of America, Tuivaga family, Viti, ka vaka tale ga kina na Tsikai family, drau bula vinaka na veiwatini, vanua drau vakarorogo tu mai kina mai Igiladi. Vinaka vakalevu na teitei. Vinaka vakalevu na vakavuna tiko me rawa ni kaburaki tiko ena veivukeilulu vakaoqo. Sureti tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na veitiki ni yago. Dua na gauna vinaka, au kila e kena isevu tiko ena program, au kila se vakayacora tiko ga vakalevu o Benny Hinn, vata kei Doctor Myles Munroe, ena dua na gauna na veimasulaki live ena television vakaoqo. Ia ni yaco tiko na noda vanua, eda sa vakavinavinaka ga vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Vei keda tale ga da sema tiko mai na Facebook ni Mai TV, ni bula vinaka. Bula vinaka mai Amerika, kemuni na vakarorogo tu mai na Golan Heights, ni bula vinaka. Ena veinuku mai Sinai, mataivalu ni Viti, dou sa bula vinaka. Mai Sudan, kemuni na ovisa, ni bula vinaka. Kemuni na luve i Viti ni tiko mai Afghanistan, ni lewena tiko na matavuvale, se mataivalu na Bolatagane. Keitou sa taura tiko na gauna vinaka oqo, Talatala Qase Manasa vata kei Talatala Qase Poate. Neitou vakavinavinaka tiko yani nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Keda sa vakarau gole na Kalou ena masu. Matai ni masu ena masu tiko na Talatala Qase Poate. Na masulaki tiko na noda vanua. Ka vaka tale ga kina ni na oti yani na masu Talatala Qase Manasa, ena masulaka na noda matanitu. Veiliutaki tiko ena gauna dredre oqo. Au sa na qai mai masulaka na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Oti ya, ena qai soli tu na gauna vei rau me rau veiwasei, na ka ga e biuta na Kalou na Yalo Tabu me rau veiwasei nikua. Ke balavu ni tou veiwasei, haleluya. Ia da sa na rogoca toka mada ga na veiwasei ena siga vinaka nikua. Au kila so na kakana buta katakata mai lomalagi ena biuta na Kalou kina na mata ni yalodrau ena siga vinaka nikua. Ia taumada da gole vua na Kalou ena masu. Talatala Qase Poate. Keimami sa rai vei kemuni ena yalo i keimami. E cuvaki sobu na ulu i keimami, na ulu i keimami e gole, e qaravi kemuni. Ena vakavinavinaka, ena vakamalua. Mo ni vakacerecerei, mo ni vakalevulevui. Mo ni levu cake tiko ga me keimami lai sobu. Mo ni cecere cake tiko ga me keimami lolovira na Kalou. Ena mataka edaidai sa gusu i keimami. E vanua oqo o Viti na Kalou, na kena kau tiko na vanua oqo o Viti vei kemuni na Kalou ena masu. Na vanua. Na vanua. Na ivakarorogo vei Jiova. Noqu Turaga, au sa cabora vei kemuni na vanua. Au marau ni ko ni se dabe na veiliutaki. Ni se rogo masu tiko. Ni se saumi masu tiko. Na Kalou ni bula ga vakataki kemuni. Sega ni vakatekitekivu, sega ni vakataotioti. Na Kalou ni bula mai liu, ni bula dede, ni bula tikotiko ga ka tawamudu. Ena mataka edaidai. Imanueli, tu vata kei keimami. Jare, dau vakarautaka. Ena mataka, Epenisa, dau veivuke keimami ena mataka edaidai. Au mai taura tu na gauna oqo, gusu keitou, nomuni tamata, nomuni lumuti. Ena program oqo, na program ni masu na Kalou. Me cabori vei kemuni neimami vanua ena mataka edaidai. Sa rai vei kemuni na matai keimami. Keimami sega ni ka cava keimami cakava na vanua oqo. Na ka lako tu coronavirus na Kalou. Sa sega mai na cakacaka. Sa sega mai na ilavo. Sa sega na vuli, sa leqa na Kalou. Keimami sa sega ni kila na ka me keimami rai, keimami cakava. Io sa rai ga vei kemuni na matai keimami. Na mata ni vakabauta. Na mata na Kalou ni vakanuinui, vakararavi ka nuitaki kemuni duadua ga. Ena mataka edaidai. Sa cabori, sa tatalo vei kemuni. Na vanua oqo o Viti na Kalou, neimami vanua lomani oqo o Viti. Yaravi kenikeni neimami qase, yaravi raravui. Oh, hallelujah. Qai tadu mai Viti na nomuni matanitu, kei na itukutuku. Sa mai lutu na wavu ni raravui. Boka na buka na veikanikani. Era sa mai lotu neimami Turaga. Qai dua na tiki ni nodra soli Viti vei kemuni. Nodra marautaka era kaya tiko Viti me vanua lotu ga vaKarisito. Ena mataka edaidai noqu Turaga noqu Kalou, me cabori tale vanua oqo o Viti. O, kevaka dua na Kalou me laveti ke, kevaka dua me vakacerecerei, kevaka dua me kakua na Kalou tale e Viti, ko i kemuni duadua ga. Ena mataka, kemuni na Kalou ni vanua ko Viti. Na Kalou ni matanitu ko Viti. Kemuni na Kalou kei Viti. Ena sega tale dua na Kalou rui kemuni, kemuni sa i kemuni ga. Au sa cabora vei kemuni na Kalou na vanua oqo o Viti, 14 na yasana. E vakarau wili kina Rotuma na mataka edaidai. Oh, hallelujah. Cakaudrove. O Bua. O Macuata na Kalou. Sa cabori, sa tatalo vei kemuni ena mataka edaidai. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu sara na Tailevu. Naitasiri. O Rewa na Kalou. Serua kei na Mosi. Nadroga kei na Vosa. O Ba na Kalou na mataka edaidai. Yatu Yasawa, na Yatu Malolo. Ena mataka edaidai noqu Turaga, Yatu Lau, Yatu Kadavu. Ena mataka edaidai sa soli taucoko vei kemuni. Me biu vei kemuni noqu mataka edaidai. Ni kilai keimami vakavinaka. Au kila ni kilai keimami vinaka, mani kilai keimami vakavinaka ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na vanua oqo. Sa cabori, sa tarovi ke 14 na yasana. Au sa cabora, au sa biuta, au sa tataunaka. Ligamuni matau dou veitaqomaki. Ligamuni matau dou veimaroroi, me maroroi na yasana 14. Me ra karoni, me ra viribaiti, me ra namaki, me vakarautaki na Kalou na bula ena mataka. Vinaka sara vakalevu na Kalou ena mataka edaidai. Sega tale ni guilecava na tolu na matanivanua. Oh, hallelujah. Kubuna kei na kena isasavu. Oh, glory. Burebasaga kei na kena isasavu. Na matanitu vanua tovata. Sa cabori vei kemuni, turaga ni vanua. Oh, hallelujah. Turaga ni yavusa. Turaga ni tokatoka. Turaga ni mataqali. Turaga ni koro. Ira ga era vakaitutu na vanua na Kalou ena mataka edaidai, turaga na mataka edaidai. Sa cabori vei kemuni na Kalou. Oh, hallelujah. me ra liutaka na qaravi kemuni. Na turi vanua me ra liutaka na Kalou. Turaga, sa sega ni tu wale ga, sa mai vei kemuni na Kalou. Ni veivuke, veitauca na turaga ni vanua era tu ga e Viti na Kalou. Haleluya. Me ra vakaliuci kemuni, me kakua tale ni dua na Kalou era qarava, ko i kemuni duadua ga. Ena mata sa cabori Viti vei kemuni, 14 na yasana. O, haleluya, me nomuni veiliutaki na Roko Tui, DC officer na Kalou. O, the DPO, me cabori vei kemuni ena mataka edaidai. O ira taucoko era vakaitavi na Kalou ena vanua oqo, haleluya. Sa cabori, sa na nodra bula vei kemuni, ni veiliutaki, ni veivakavukui, ni veivakayalomatuataki. Kevaka dua na isolisoli, me soli vei ira na veiliutaki ena vanua oqo na Kalou ena mataka edaidai, keitou sa kerekere, nomuni lumuti ena yaca i Jisu. Ni soli vei iratou na vuku kei na yalomatua. Na vuku vata kei na tamata o Solomoni. A na bula e rerevaki kemuni kei na bula ni marau ni savasava. Me ra turaga ni vanua rerevaka na Kalou. Bula savasava. Me ra tui ni vanua rerevaka na Kalou. Bula savasava. Roko Tui na Kalou, me ra bula rerevaki kemuni. Marau savasava. Ira taucoko era vakaitavi ena vanua oqo o Viti. Me ra turaga, marama, cauravou, goneyalewa rerevaki kemuni. Marau ni savasava. Ena mataka edaidai. O, haleluya. Vinaka saka vakalevu na Kalou. Ena mataka edaidai, 195 na tikina. Sa cabori vei kemuni. Ira taucoko na vakaitutu kina na Kalou. Ira na mata ni tikina ena veikorokoro na Kalou. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Me vukei keimami. 195 na tikina sa biu vei kemuni. Ira taucoko na veiliutaki. Me ra vakavukui vei kemuni. Vuku, yalomatua. I kena veiliutaki na tikina oqo. 195. O, haleluya. Kena veikorokoro vakaviti. 1100 vakacecere ena mataka edaidai. O, haleluya. Se na koro vakaviti, se na tikina, se na mataqali, se cava na wili kina na veikorokoro vavalagi. Me vakarogo taucoko vei kemuni na Kalou. O, haleluya. Kemuni ga Jisu, e vakatau vei kemuni na lewa. Na lewa ni matanitu. Na lewa ni vanua. Na lewa ni yasana, lewa ni tikina, veikorokoro vakaviti, tikotiko vagalala, veikorokoro vavalagi, na dui kaikai, na dui vakabauta, na dui kalou, dui vakatutusa, ka kece duidui, na matamuni dua ga. O, haleluya, ni kauta mai na duavata na vanua oqo o Viti. Ni kauta laivi na tatawasewase. Kemuni na Kalou dau veivakaduataki. Kalou ni dau veivakameutaki. Na Kalou dau veivakaduavatataki na Kalou. Ena mata sa cabori Viti vei kemuni. Na tikina, haleluya, sa na tikina veikoro Viti, veikoro vavalagi. Ena mata vinaka saka vakalevu na Kalou ena mataka edaidai. O, haleluya. A cava ga se vo tiko na vanua oqo. Meu cabora vei kemuni ena mataka edaidai na Turaga, na yavusa, na mataqali, tokatoka. Ena mataka edaidai, via baravi, veitokaitua, veiulunivanua. Kemuni na Kalou ni veibuca. Kalou ni veitokaitua. Kalou ni baravi, Kalou ni uciuci. Kalou ni soso, Kalou ni veiyasana kece ga. Au sa cabora vei kemuni na vanua oqo o Viti. Mai na veiulunivanua. Cabora kei na baravi. O, haleluya. Na veikoro vakaviti. Tikotiko vagalala. Loma ni veikau. E baravi. Na wasawasa vavalagi. Sa cabora vei kemuni. Ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu. Au sa laivi Viti vei kemuni na vanua. Yasana, tikina, korokoro vakaviti, tikotiko vagalala, veikorokoro vavalagi, na dui tamata, na dui kaikai, na dui vakabauta, na dui kalou, sa cabori, sa tataunaki, sa soli vei kemuni edaidai, kemuni ga. E vakatau vei kemuni na lewa, tu duadua vei kemuni na lewa ni vanua oqo o Viti, sa biu vei kemuni na vanua oqo o Viti, mo ni rokovi, ni vakatulewa, mo ni kena Kalou, ni kena Tui, ni kena Turaga, mo ni rokovi kina na Kalou. Ena mataka edaidai. Oh, hallelujah. Glory. Hallelujah. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakacabora na neimami matanitu vei kemuni ena siga edaidai. Mo ni vakaroti keimami na tamata vakabauta, me keimami vakacabori ira veiliutaki vei keimami. Me rawa ni keimami kunea kina na bula sautu, na bula vakacegu. Ena vanua duidui keimami tiko kina. Sa vakacabora na nona bula na president ni neimami matanitu. Bula ni nona matavuvale, vakacabora vei kemuni. Ka vaka kina ira kece na liga ni veiqaravi, Turaga. Ena vuvale vakapresident, ena valenivolavola, keimami vakacabora vei kemuni nikua. Me ra sa vakasinaiti ena vuku, ena kila ka, na yalomatua, na raivotu e lako mai vei kemuni, na bulabula vinaka. Turaga, ena siga edaidai na Kalou, me serauni ira tiko na yaloka ni matamuni ena veigauna kece, Turaga, kei na ligamuni matau sa dau dina ena veivuke tiko na nodra bula, na nodra veiqaravi ena vuku ni neimami vanua, Turaga. Keimami sa vakacabora vei kemuni na nodra bula ena siga edaidai. Turaga, na Prime Minister ni neimami vanua, nomuni vosa ni kawa, era sa veituraga tu, era veiliutaki, era sa lako mai vei kemuni. Keimami sa vakacabora na nona bula, nona matavuvale. Tavi dredre, tavi bibi e veiqaravi kina. Digitaki koya kina na lewe ni vanua Turaga ena vuku ni vanua oqo. Keimami sa vakacabora vei kemuni. Ni vakakaukauwataki koya, ni vakasinaiti koya tale ga na vuku, na kila ka, na lewa e matau Turaga. Me rawa ni liutaki na neimami vanua Turaga ena yavu ni dina, na dodonu kei na savasava. Ka me na vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni na Kalou ena siga edaidai. Ira taucoko na liga ni nona veiqaravi, na nona matani, na nona valenivolavola. Keimami sa vakacabora na veitabana duidui ena valenivolavola ni Prime Minister. Keimami sa vakacabora na nodra bula yadudua vei kemuni kei na matavuvale. Vinaka vakalevu ni na vakaroguti tu na nomuni kaukauwa ena siga edaidai Turaga. Na ivukevuke ni Prime Minister sa vakacabori vei kemuni na nodra bula tale ga kei na tabana ni veiqaravi. Ira taucoko na neimami minisita ni matanitu, o ira na kedra ivukevuke na assistant ministers. Keimami sa vakacabora na nodra bula na duidui ni tabacakacaka vakamatanitu era dui qarava kei na kena itavi Turaga era veiqaravi kina na neimami vanua. Keimami sa masuta ka kerea na nomuni kaukauwa era na vakaukauwataki kina. Na nomuni Yalo Tabu na vu ni ka dina ena veivuke na nodra bula, na veituberi ka veiliutaki Turaga ena siga edaidai. Ira taucoko na permanent secretaries Turaga ena veitabacakacaka vakamatanitu, na civil servants taucoko, mai vei koya e tiko sara e cake, vei koya e tiko e ra. Keimami sa vakacabora kece vei kemuni na nodra bula yadudua ena siga edaidai Turaga, na veitabana, na duidui ni taba ni veiqaravi era veiqaravi kina Turaga. Keimami sa vakacabora na essential services e Viti, tabacakacaka ni bula Turaga, na vuli, na mataivalu Turaga neimami vanua, na kena veiliutaki na komada ni mataivalu, mataivalu e wai ni vanua na kena komada, vakacabora vei kemuni. Tabacakacaka vakaovisa, na Commissioner of Police, kena veiliutaki Turaga. Vakakina na Kalou, na tabacakacaka Turaga ni kena qaravi na Kalou na bokobuka e Viti. Ena siga edaidai kera veiliutaki kina. Tabacakacaka ni valeniveivesu, keimami vakacabora tale ga vei kemuni edaidai. Na Commissioner of Prisons Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena siga edaidai. Turaga, sega ni guilecava na nodra bula na lewe ni palimedi taucoko mai na pati e tolu Turaga era tiko na palimedi. Keimami sa vakacabora Leader of the Opposition Turaga, keimami sa vakacabora na nona bula vei kemuni. Speaker of the House of Parliament Turaga, nona bula kei na nona veiqaravi, na Secretary General to Parliament Turaga, kei ira taucoko na kena veiqaravi. Keimami sa vakacabora na nodra bula vei kemuni ena siga vinaka edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki, na nomuni veituberi ena neimami vanua na Kalou. Na veika kece e caka ena vuvuni, ena butobuto, ena vakatakilai Turaga, ena basika na ka dina Turaga. Me rawa ni kunei e Viti Turaga na veiliutaki na dina, na dodonu, e savasava, na mataveilewai taucoko Turaga, mai na Magistrate Court me yacova sara na Supreme Court. Ira kece na kena turaga ni lewa, keimami vakacabora na nodra bula vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na lewa dodonu koya sa lako mai vei kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakacabora na nodra bula vei kemuni. Ka vakavinavinakataka Turaga me vakaroguti Viti na Kalou na nomuni kaukauwa, na nomuni serau kei na neimami matanitu ni siga edaidai. Ni na kau mai na yaco Turaga ni vanua na veimaliwai vinaka ni veimatatamata, na bula sautu kei na bula vakacegu. Ni keimami sa bula ena dua na vanua na matanitu e veiliutaki ni vanua. Keimami sa vakacabora na masu oqo ena vakavinavinaka vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Emeni. Aleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Nomuni lotu sa bula ena vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na kau mai ni rarama, keimami mai vakararamataki kina. Ni sa dua ga na rarama sa lako mai lomalagi, ko i kemuni na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na veisoqosoqo lotu vaKarisito kei na veiyaca era sa dui vakatokayacataki kina. O sa cabori ki vei kemuni ena siga edaidai. Mai na gauna e yaco mai kina nomuni rarama, qai mai vakararamataki kina na vanua oqo. Oi, mai bulia kina na veiwekani, mai bulia kina na tiko sautu. Baleta na nomuni vosa e kaya vei keimami, ena sucu e dua na gone, ena soli mai e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa, ena vakayacani ko koya ko veivakurabuitaki, a iVakavuvuli, a Kalou kaukauwa, a Tama ni gauna tawamudu, a Tui ni sautu. Keimami vakaaleluya, vakaemeni ni bula na nomuni lotu ena vanua oqo. Vinaka vakalevu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. O ira na veiliutaki na noqu Kalou. O na peresitedi, na turaga na vunivola levu. O ira na veitarataravi. O na italatala qase, o ira na italatala. O ira na dauvunau, na ivakatawa. Na tuirara lelevu kei na tuirara lalai. Sa cabori ki vei kemuni na ekelesia. Archbishop kei ira na bete. Sa masulaki o ira na ivakavuvuli. O na veiparisi taucoko. Sa cabori ki vei kemuni na kena tutaki tiko e dua na Kalou, se bera vakadua ni sa bau veisau. E kaya na Matai ni wase ni Vola Tabu, a sa buli lomalagi kei vuravura na Kalou. Sega tale e dua na Kalou, ka sa mai tubu na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Na lotu Kavitu sa cabori vei kemuni. Na veiliutaki sa masulaki Turaga, na kena vakararamataki tiko na neimami vanua. Ni dua tiko na Kalou e taubale e dela ni wai, e veisau na wai me waini, e tucake na wamalai, e rogo na didivara, e rai tale na mataboko, e vakalevutaki na bani, e vakalevutaki na madrai, e vakalevutaki na kakana. O na noqu Kalou, ena siga vinaka nikua, masulaki Turaga na Presbyterian, na Anglican, na Salvation Army, masulaki na Gospel Brethren, masulaki na Baptist Fiji. Sa cabori ki vei kemuni Turaga. Veimatalotu sa cabori ki vei kemuni. Na veitacini vakaPenitiko, na Assemblies of God, Talatala Qase Mosese Cakau kei ira na kena veiliutaki. O na CMFI, Talatala Qase Suliasi Kurulo kei ira na kena veitarataravi. O Talatala Qase Epeli Ratabacaca mai na All Nation Christian Fellowship kei ira kece na veiqaravi. Talatala Qase Tui Kolinisau mai na Ambassadors. Sa masulaki na noqu Kalou, ni o kemuni na Kalou ko ni na vakaduria tiko na nomuni lotu ena kaukauwa, ena kama, o ena tucake na wamalai, ena rogo na didivara, ena rai tale na mataboko, o ena vakatalai tani na tevoro ena veivanua eso era na lako kina. O Turaga, na vanua kece era butuka, era na claim-taka me nodra, me cecebuya kina na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na droti ni vakalomalagi. Ena siga vinaka nikua, sa masulaki Turaga na kena duri doudou, na kena duri vakaukauwa, sega ni suka ki muri, ena toso ga ki liu. Turaga, ko ni sa kaya oti vei keimami, dou waraka na Yalo Tabu, o koya na qai kauta mai na kaukauwa. Na kaukauwa mo ni tukuni au mai Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa masulaki o ira na nomuni tamata. So beka sotava tu na dredre, so beka ra vakalewai, so beka ra dusi, so beka ra vakalialiai. Sa masu na noqu Kalou, o ira na agilosi dauyadra tauri seleiwau, era na veiviribaiti vei ira kaulotu tu i Viti, vei ira kaulotu i vavalagi, na vanua cava era kaulotu tu kina. Sa nanumi ena siga levu ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni lotu Turaga, me ra cakacaka vata, me tiko na yalo ni veilomani, me tiko na yalo ni veirairaici. Noqu Kalou, ni sa dua ga na yago, ia sa duidui na kena veitikina. Sa dua ga na were, ia sa duidui na veitaba ni were. Me cakacaka mana na nomuni vosa ena neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga, ni keimami sa na rai tiko ga vei kemuni. Keimami na sega ni rai ki na imawi, keimami na sega ni rai ki na imatau, keimami na rai tu ga vei kemuni. Kemuni tekivuna, kemuni na vakacavara. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Dokai, rokovi ga na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu. Na yacamuni Jisu. Io, na yacamuni Jisu. Na neimami Turaga. Na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, da vakila na, haleluya, na kama vakalomalagi, na ilumu vakalomalagi, na tinara vakalomalagi. Ena teveli ni veiqaravi. Kemuni na vakila tiko mai na screen ena siga vinaka nikua. Haleluya. Ni rau na vakaitavi tiko rau na talatala qase e rua ena siga vinaka nikua. Haleluya. Vanua ga ko toka mai kina qori, ke dua na ka ko vinakata me masulaki, tara toka ga na screen. Haleluya. Baleta kaya vei keda na iVolatabu, le rua ga se le tolu eratou vakacavuta na yacaqu, au sa tiko sara ga kedratou maliwa. Ke bale ni sa tiko i ke o koya, na ka e duidui kina e tiko tale ga i keri. E tiko vei vata kei keitou, qai tiko tale ga. E tiko sara mai Namuka i Lau, Moce, Komo, Fulaga, Ogea, Namuka. E tiko sara mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua kei Macuata, Baravi, Ba, Ora, Nadroga kei Navosa. Serua kei Namosi, o ratou mai cake. O ratou na wekaqu mai cake. Naitasiri. Tailevu vata kei Rewa. Takoso ena Bligh Waters. Lomaiviti vata kei Kadavu. Na Kalou oqo e dua na Kalou sa duatani. Haleluya. Nikua au na vakila kina na kaukauwa kei na kama ni Kalou. Talatala qase Manasa, dua ga na ka ni veiwasei mada vei ira vakarorogo tiko mai. Na dina levu ni Kalou oqo. O, vinaka vakalevu. Na Joni wase 17. Tikina e 17. Ni cavuta tiko mai na vosa ya na dina. Na dina. Nona masu na o Jisu, na iotioti na nona masu ni bera ni lako ena kauveilatai. Ni qai vakasavasavataki ira na nomuni dina. Sa dina ga na nomuni vosa. Na kena vosa vavalagi, sanctify them by the truth, thy word is truth. Koya ga na dina oqo, koya eda sereki kina. Na dina ga na Turaga. Joni 14:6, kaya vaqo o Jisu, o yau ga na sala, na dina kei na vu ni bula. Koya sara ga na dina ga oqo ka me sereki keda. Joni 8:32, ni dou sa kila na ka dina, na dina ena qai sereki kemudou. Au via wasea tiko ga vei ira na noda era vakarorogo tiko mai nikua, me ra kila tiko, na dina e dau veisereki. Na dina e dau veisereki. E na dina e dua na tamata. Truth is a person. Yeah. The person of the truth is Jesus Christ. Hallelujah. Amen. So his name is the truth. His name is the truth. Amen. Hallelujah. So truth is not a concept. No. Truth is a person. Amen. Jisu kaya vaqo. And there's only one truth. And only one truth. And he's only one qualified to say this is the truth. Koya ga na Jisu ga qo, koya tukuna tale ga o Paula na Kolosa wase 1, tukuna vaqo o koya, is the image of the invisible God. I vuravura. Sega ni da raica na Kalou, o ira a raici Jisu na gauna ya, sa raica sara tu ga na Kalou vakatamata. Kalou sara ga vakatamata. Na Kalou sa mai tamata. E kaya na iVolatabu, sa qai lia tamata ko koya na vosa. Joni 1:14. Io. Sa yaco me tamata. Sa qai mai taubale vata kei keda. Taubale voli. Dua na kena vosa era vakatokai kina Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Sega ni tiko vakayalo. Sa vakatamata sara. Sa tiko sara ga vakatamata. Koya na dina oqo, na gauna eda kilai koya kina, qai tukuna when you know the truth, ni o sa kila. Kena ibalebale na ka e sereki keda, the knowledge of the truth. Amen. Sa tiko na dina o Jisu Karisito, ia mo kilai koya. Kilai koya. Not knowing about him, knowing him. Okay. Koya ko na dina na veisereki. Qai Joni 8:36, ni sa sereki kemudou na Luvena. Hallelujah. Dou sa qai sereki vakaidina. Kena ibalebale na level of our freedom, noda galala ena vakatautaki na level ni knowing him. Your knowledge level determines your freedom level. When you know the truth, the truth shall set you free. Kena ibalebale ni so era vesuki tiko qo, baleta ga they have known him. Sa bera. Sa bera. Sa bera, sa vakatikina tiko. Na levu ga ni nomu toso yani, voleka yani. Io. Na kena tataseresere tiko mai. Koya sara ga ya, na noda lako vakatitobu sara ga, na dina ga na vosa ni Kalou talatala. Baleta ni sa se, o Jisu sa gole. Sa sega ni da raici koya vakatamata. Ia na nona vosa sa biuta tu mai. Amen. Koya ga na vosa ga qo na dina. Koya ga na Joni 1:1, na ivakatekivu sa bula o koya na vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou o koya na vosa, o Jisu ga ya. O Jisu ga ya, o koya na vosa, ia o koya o Jisu ga qo na vosa ga na dina. Kena ibalebale na dina ga na vosa, na vosa ga o Jisu. Hallelujah. Kena ibalebale na vosa. Takoso mada mai kea. Kena ibalebale na vosa, e dua ga. E dua ga. O Jisu. Hallelujah. Mani vakativuti ko koya. Ia. Qo tiko o koya. Vakatau oti. Yalo me yacana Imanueli. E? Kena ibalebale na vosa. Koya sa mai yaco me lia tamata, me bula vata kei keda. Sa mai bula vata kei keda o Jisu, ena vukei keda o koya. Me da vuku, me da kila ka, da qaravi koya vakayalo ka vakadina, me vaka ga na nona vosa. Hallelujah. Kena ibalebale vei ira era sarasara tu mai nikua. So vei ira e vesuki tiko, so vei ira era vaka era se mataboko tiko, era vakayayamo tiko. Na dina ni ka e sereki tiko nikua. Me ra kila ga vakalevu na dina. Kila ga vakalevu na dina. Na levu ga ni nomu kila na dina. Na levu nomu sereki. Io. Na levu nomu galala. Sa qai galala, ko sa qai tamata levu. Tamata levu, loma levu. Loma levu tale. Levu, yalo levu, loma levu. Loma levu, io. Baleta ni sa qai levu tu ga ni the unlimited God. Io. Na Kalou ka sega ni vakayala. Sega ni vakayala. Kena ibalebale na nomu voleka tu ga yani, voleka tu ga yani, voleka tu ga yani. A dua na ka bibi, a noda lako vakatitobu ena vosa ni Kalou. Sa dina. Baleta na vosa ga ni Kalou na dina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Era dabe tu qo o koya era na lumuti. Hallelujah. Au vakasamataka na gauna au se qai dau vunau mai kina vakalailai ena lotu Wesele. Na kila tiko talatala qase Poate, dabe tiko e yasaqu mawi. Na gauna kece e dua na italatala e takoso na international airport, o yau kei na noqu uniform. Fiji International Airline, na Air Pacific. Au na laveliga, au na via masulaki. Vakavica o talatala qase Sanogo. Vakavica o talatala Suli. Vakavica o talatala Epeli Ratabacaca. Au sega ni via kila na yaca ni lotu. Na ka au via kila tiko, me levu na noqu kila na dina. Vata kei ira sa kila tiko na dina, sa tiko vei ira na ilumu ni dina. Na dina. Ia. Ira sa tiko vei ira, sega wale ga ni ra kilai dina. Sa tiko tale ga vei ira na ilumu ni dina. Ia. Kena ibalebale ni ko dabe tiko qori, iko sega ni dabe wale toka ga qori. Na ilumu nei koya ko kila ya. Sa mai tarai iko. Sa dina. Tau. Io. Oh, hallelujah. Kena ibalebale, na dina e sega ni sereki iko. Na kila na dina. Na kila na dina. Io. Na sa kila na dina. Ko na dina ko sa mai kila. Qori. Na qai sereki iko mo qai kilai koya sara ga vakaidina. Sa qai makare tu ga mai. Your knowledge level determines your freedom level. Na nomu kila na dina. Sa na qai veisereki na dina. Ia na ivakatagedegede na nomu veisereki, na vakatau na ivakatagedegede na nomu kilai koya. Kena ibalebale, sa rui ka bibi kina vei keda na sarasara tu mai nikua, au kila ni lelevu sa taqiri tu na talevoni, au sa rogoca, o, toka mada na talevoni, keitou se sereka mada na dina. Baleta qo na ka bibi qo. Io. Lelevu sa via vinakata na cakacaka mana, era vinakata me ra vakabulai, me ra kila mada o cei veivakabulai na dina. Koya sara ga bibi ya. Sometimes you go for the healing, but you don't want the healer. The healer is the truth. Ni o sa kila na healer, na healing na lako ga mai. Baleta ni ko sa lako, ni ko sa, when you go after the healing, or as soon as you receive the healing, you can turn away from the healer. From the healer. E sa rui bibi kina. Ni o sa tiko healer, sa tiko na healing. Ia, ni ke sa tiko na healer, ke bale, ena sega tale ni dua na sickness. Sa sega. O healer sa mai founded in you. Sa bula sara ga. Na dina sara ga ya, o koya ga na healer ya, na dina. Koya ga na dina ya, sa sereki keda. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakarorogo tiko mai nikua. Au vakabauta e dua na veitalanoa oqo. Keitou sega ni vunau tiko, keitou veitalanoataka tiko ga na dina levu ni dina. Dina levu ni dina. Dina levu ni dina. Au mada qo vakila, I'm excited about when we talk about God, something trigger in, e dua na ka e yavala e mata ni yaloqu. Ni sa tiko ga vei iko na iVakabula, o sa tale qai kerei koya. Sa vakabulai iko. Vakavinavinakataki iko ga. Sa tiko koya. Sa rauta me dou malaude ni ra lako i lotu, ko ra kerei koya. O ira sega ni via kerei Tomusi o Jack. Sega. But sa tiko ga o koya. Sa tiko o koya. Sa tiko ga o koya, o koya sara ga sa na veivakabulai. Ia na vakatagedegede sara ga na titobu nomu kilai koya. Na titobu ga nomu kilai koya, na titobu tale ga nona vakatakilai koya tiko mai vei iko. Kena ibalebale sa sereki mai na ivesu. Sa sereki mai na ivesu. Sa sereki mai na mataboko. Io, io, io. Na madua, na rere. Sa sereki. Kena ibalebale, e dua na veivakamatabokotaki levu. Io. Ni da sega ni vakatakilai tiko vei keda na dina. Na dina. Io. Io. My people perish because lack of knowledge. Lack of knowledge. Io. Sa kena ibalebale sa rui ka bibi kina ni kemudrau talaucaka toka, ni drau viritaka toka mai. Drau viritaka. Ni gauna e tau kina na vatavata ni veiqaravi qo, qai ciciva na television. Io, io. Ni ciciva na television, mai Lau, yaco sara i Yasawa. Io, io. Mai Cikobia mai cake, qai vakababa sobu i Kadavu. Vakadua. Io, io, io. Io, koya ga na dina ga qo, koya tou veitalanoataka tiko qo, koya na dina ga koya bulia na lomalagi e vuravura. Hallelujah. Praise the Lord. Koya bulia na maliwa lala, bulia na vanua mamaca, bulia na wasawasa, na ka kece. Na vanua, na lotu, na matanitu qo, qo e ravi ga vua na dina qo. Na nona structure o koya, na ka kece sa tu qo. Kena ibalebale na gauna e tukuna vei Pita, Pita, suna yani ki waititobu. Qori. Viritaka na lawa e yasana imatau. Io. Kaya o Pita, keitou sa gole mai. Bogi taucoko keitou gole, sega ni dua na ka. Baleta na nomuni vosa. Io. Ni vosa tu qo. Na dina. Na dina. Kena ibalebale se macala o cei e lade mai waqa. Eratou lade mai na lawa, se lawa e lade i vei. Baleta ni vosa ko koya na dina. Koya na dina. Na wasawasa e qai bulia na ika. E vakarorogo na ka kece. Ni sa vosa na dina, e vakarorogo, e rua na vosa vavalagi e dau vakadewataki na vosa vaviti, e tautauvata na kena ibalebale, vata na dina. Na truth and the fact. That, right. Truth and fact. O rau oqo e rau duidui toka. Na tauvimate na fact. Vosa ni Kalou na dina. Dina, sa dina. Na vosa ni Kalou, mawe ni kena kuita, da sa vakabula. Dina. Ni o mosi na ulumu, ya na fact. Fact is subject to change. Truth never change. Never change. Because truth is God. Hallelujah. Kena ibalebale o koya e tauvimate tiko qo, that's subject to change. Okay. E rawa ni veisau. E fact wale ga qo. E fact. E fact. E fact. E sega ni truth. Na truth na vosa ni Kalou, koya e rawa ni veisautaka na fact. Hallelujah. Kena ibalebale na fact, mai. Se bera tou masu, bera via rogo tiko, bera masulaki. Vaka tu na luvemu. The fact is you are sick. Yeah, fact you are sick. But the truth is you are healed. Hallelujah. Kena ibalebale na veitalanoataki tu mada ga ni truth. Yeah. Sa lai heal kina. A heal kina. O, sa heal kina na fact ni sick. Right. Dua na kena ivakaraitaki qo. Sa ra lako mai na Isireli mai Ijipita, ra sa tu na Wasa Damudamu. Fact. Tu na tiko vaka na fact, na natural law of the universe, sega ni tawase. Yeah. Ia ni vosa na truth, e suspend o fact. E cakacakataki koya o fact. Cakacakataki o fact. To the truth. To the truth. But o truth ga e bulia na fact. Okay. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Hallelujah. The fact is, you may not have any money. That's a fact. That's a fact. Lala tiko na nomu taga. But the truth is, he provides. He provides. Hallelujah. Ko na vanua eda qai digidigi o keda, o vakabauta na fact, o vakabauta na truth. Hallelujah. Au nanuma sara ni sa tagi vei Mosese, e? Io. Sa tagi vei Mosese. Qai o Mosese qai mokuta na vatu. Io. From the rock and change to a pool of water. Water. Yeah. Na truth ya. Truth. That is a provider. Yeah. The fact is, I'm lack. I'm lacking. So, in this pandemic time, it depends on you whether you continue to lean on fact, hallelujah, or you run on the lane called truth. You got it. Oh, hallelujah. Praise the Lord. So, na dina. Eda qai kerei koya vakaidina na dina, me tukuni koya ga vei keda vakaidina o dina. Hallelujah. Let him explain himself to us. Nobody else will explain himself. Yeah. Jesus, how? The word. The word. Lesu ga na vosa ni Kalou. Ya na vuna sa rui bibi kina, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na titobu ni vosa ni Kalou. Kena ibalebale vei keda vakarorogo tiko mai, lewe ni lotu da vakarorogo tiko mai. Na Siga Tabu, tovolea mo cici ki na nomu valenilotu. Lai rogoca na vosa ni Kalou. Rogoca, rogoca, wilika, vulica, vakanananu kina, qai bulataka. Amen. Me transfer kina this word in the book to be the word in your life. Yes. E? Me, sa na qai, ni o raica na ka, o raica tu na angle ni dina. Dina. Right. E na veisau vakadua nomu rai. Taucoko. E veisautaka tale ga na vakasama. E veisau, vakavouya sara ga na vakasama ya. Ke baleta ni kaya vua o Pita, ena baleta ga na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa. The fact is we've been fishing whole night. And there is no fish. I mean, a son of a fisherman, a generation of fishing. He had failed to catch fish. No fish at all. Vakasama taumada qo, e dua na matai, carpenter teaching a fisherman. Rau sa veicalati sara. Veicalati sara. E rawa vakacava e dua na mataisau me lai vakavulica e dua na gonedau ena yalava e nona o gonedau. E sega wale ga ni gonedau. O koya e bula sara tu ga mai Kapenaumi, na baravi sara ga. O Jisu mai Nasareci, tiko sara i loma ni vanua. About 1 hour and 30 minutes. No travel tiko 100 kilometers an hour. Good. Ke baleta o Nasareci i loma ni vanua. Loma ni vanua. Kaicolo lako mai qo. Kaicolo. And he's not only a carpenter. E vakataka, e lako mai dua na kaicolo, vakataki koya. E vakavulica e dua na kaiwai. Dua na kaiwai. Io, io, io. Dua na kaicolo. Io. Vakavulica dua na kaiwai na qoli. Raica mada. Oh, hallelujah. O Pita a rawa ni a rai na vakatamata. O cei qo, qo na mataisau qo. O yau na gonedau. Professional fisherman o koya. Qai kaya vaqo o koya, ia baleta ga ni ko ni sa vosa na dina. Hallelujah. Au sa na cakava vakakina. And he is not only a fisherman. Yeah. He's not only a carpenter. Yeah. He's everything, he's all you need. Hallelujah. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vei keda, keda sarasara tiko mai na program vinaka oqo. Sa dua na ka bibi na noda kila tiko na dina. Me vakelia tiko na dina. Kua vakadua ni ko mamau ni ko via rogoca na dina. Donu vinaka. Kua vakadua ni ko mamau, ni ko sa ka ko sa mamau, or have enough when you seek for the truth. Baleta e kaya vei keda na iVolatabu, tukuna tiko talatala ga sa Manasa na Joni na kena wase 8, 32 qai 36. Ni sa sereki iko na Luvena, ko sa qai sereki vakaidina. Au vakabauta ni o rau na tamata qaqa ni Kalou rau dabe toka nikua. Keitou veiwaseitaka tiko e dua na ka e gadreva tu o vuravura nikua. Gadreva sara tu ga o vuravura nikua. People are turning away from the truth. Yes. And that's why there is a chaotic atmosphere around in the world today. Because we turning away from the truth. The Bible says, if God does not build the house, that is the truth. We continue to build the house. And that house is built to be crumble one day or the other. Eh? E tara ga na vale qo me kasere. Yeah. Qai kaya o koya, ke sa sega ni tara na vale ko Jiova, ia sa oca wale. Ia, e dua na dina levu qo, dua na dina levu qo. Me tara na vale ni yavu tiko na Kalou. Baleta kaya tale tiko na Roma wase 1, when you lose the love of the truth, then you'll believe in a lie. Ko sara ga na ka sa yaco tiko na ka vakatokai na veivakacalai. The deception. Ko sa yaco tiko na noda vanua nikua, yaco tiko loma ni lotu. Baleta na cava? Sa yali na noda domona, lomana na dina. Ni o lomana ga na dina, o lomana na Kalou. Ko sara ga na ivunau levu duadua. Io. Ni o koya ga na dina. Koya ga na dina. Okay. Lomana ga na Kalou, lomana na wekamu. And why do people are swayed through, no, some being deceived? Yeah. Because they lack the truth. They lack the truth. Era rawarawa me ra vakarorogo tale na ka laga mai, eh? On different doctrines, but they fail to go to the word. The word. And this is the sword of the Spirit. Hallelujah. O Jisu dina, e Yalo Tabu na vu ni ka. Yeah, vu ni ka dina. So when you go to Jesus and you want to know him, yeah, ko ga na qai vakatakilai koya ga vei iko. Yeah. Vakaidina, me vaka ga nona dina through the Holy Spirit, the author. Hallelujah. Truth. Dua na ka sa lako tiko na gauna nikua na ka vakatokai na counterfeit. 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 Rairai, e rairai tu vaka na dina. E vaka tu na dina. O ira na dau study taka na counterfeit currency. Era sega ni vakalusia nodra gauna na lai raica na counterfeit. O ira vakaraica ga na original. Na kila vinaka ga na original. O biuta na counterfeit, e se original, e sega ni sara ga o counterfeit. Koya ga qo na vosa ni Kalou, koya na original. Koya na dina. Nomu vakaraici Jisu vakamatua ga. Ni dua na Jisu mai na ibalebale, se Jisu mai na rociva. Se Jisu mai na itasiri. Io, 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 io. So mai Vanua Levu. Ni dua na counterfeit e lako mai. Baleta ni ko kila na dina. E sega ni koya sara. Sega ni sara ga. Ia ka ni rawa mo vakaraitaka vei kemudrau na tamata ni Kalou nikua. Baleta keda na iTaukei, vaka e dau dredre me da vakasaqara na dina. Ia. Keda dua ga na ka e kui tu, da muri tu. E vaka e dau dredre me da via kila na dina. Na dina. Ia, da dau dredre. Da qai vakataka tu dua na vua ni niu e ciri tu e mai wasawasa. Na vua ni niu ya e sega ni lewa na vanua e lako kina. Lewai koya tu ga na ua vata kei na cagi. Vakavaka tu ena noda bula, baleta dua na leqa levu tale ga qo. Na tamata e sa ciciva vakalevu na tamata, vakarorogo vakalevu na domo ni tamata. Sa sega ni ciciva na dina. Cava kaya o Paula? Na vosa ni Kalou. Cava kaya o Paula? Dou kakua veikoiki tu ga. Io. Cagi ni vakavuvuli. Cagi ni vakavuvuli. O veikoiki tu. Vosa tabu ni Kalou, ciri tu dina wasawasa. Io. Sa dina. Sega ni kila vanua e takasi kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. E dua na ka e wasei tiko nikua na dina. Na Kalou sa kila oti tu mai neitou mai dabe ke, na Kalou kila tale tu ga draki ni bula tiko kina. Na dina oqo ni Kalou rawa ni veivakabulai na vanua cava o dabe toka kina. Dina taucoko. E dina sara ni ko mavoa, dina sara ni ko kasere, dina sara sa vakanadaku iko na tamata, dina sara ni lala tiko na taga. Ia, qori e donu tiko qori. Ia na dina oqo. Na dina ni Kalou ena veisereki ki na nomu bula. Mataka nikua au suka mai na masumasu, rauta sa dua na taxi kele. Lako mai na taxi me dua na turaga me mai masulaki. Na lako tu mai sa sega ni rawa ni dabe. Na nona icegu sa tu ga i cake. Au lako mai tukuna, dabe, dabe. Au tukuna, ko na noqu uto sa lakolako sa sega ni vosa rawa mai, ko na vakere ni nona icegu. Au tukuna, e donu na ka ko curuma tiko. Ia na dina oqo. Na dina. Ni ko Jisu e rawa ni veivakabulai. Emeni. Au taura na ligaqu qai biuta i tabana. Tabana ga i mawi, ravi toka mai vei au. Oti ga na qaqa ni masu. Sa tu na drau qai lako sara i valenibula, qai tomani kina. Ia, na veivakabulai vakayago. Ia, ni ko sa vakabauta na Kalou oqo. Na dina levu oqo. Ni sa curuma, au sega sara ni namaka ni keitou na mai veitalanoa. Veitalanoataka na topic ya na siga vinaka nikua. Baleta na vosa ga ya lutu mai vei kemuni. Au tomana wale ga ena Joni 17:17 ya. Koya na vakasama ni dina ga ya. Na dina. Koya na dina ga oqo, koya vakasaqara tale tiko ga na tamata, talatala. Koya na ka e vakasaqara tiko na tamata, koya vakasaqara tiko na tamata ka dina. Na dina. Ia da sega ni kila, na dina oqo o Jisu Karisito ga. Taro o Pailate, na gauna sa lai veilewaitaki Jisu kina. O kemuni beka na nodra tui na kai Jutia. Oqo, ni sa kaya dina mai. Io. A lako oti na veitalanoa, qai taro o Pailate. Qai kaya vaqo o Jisu, and that's the reason why I've come, to testify to the truth. Io. Qai vaqo o Pailate, what is truth? Qai dua la na leqa. Na gauna sara ga e taro oti kina, ra sa yavavala mai tuba na rorogo ni domo. Dou vakaoti koya. Qai gole ke o Pailate. Ke a solia wale ga e dua na gauna me saumi na taro ya. Baleta sega ni kila tu o Pailate, koya sara ga na dina sa duri tu e matana. Aleluya. Turaga kei na marama, ke o solia wale ga dua na, solia mana, just give that time. Most of the time you listen to the crowd and the loud voice. Qori sara ga na leqa, talatala. Koya sara ga na leqa ya. Noda lai rogoca na domo tani. Domo mai tuba. Domo mai tuba. O koya taroga na taro, what is truth? A taro sara tu ga vei koya sara ga the embodiment of truth. The person of the truth. Duri sara tu ga i kea, duri sara tu ga i lomalagi, lomalagi kei vuravura. Duri tu. Koya sara ga duri tu, koya ga bulia. Qai rogo na domo mai tuba, qai disconnect. Koya sara ga oqo na leqa tiko nikua. Sa tu ga o koya na dina, dodonu meda kila, da lako na nona vosa, da qai rogoca tale na domo tani. Levu tale ga na rorogo sa rogo tu nikua. Io. Rogo ni vakatevoro, na sovasova yaqona, na mekevula, na kena veimataqali. Ia, au vakasamataka sara dua na gauna, cici uciwai, lai gunu wai, cici sabeto, lai sili na wai. Io. Veiciciyaki na tamata. Io. Ia tu ga na dina. Tu ga na dina. Era sa kila mai noda qase. Na dina levu oqo mai sereki Viti. Koya sega ni veisau na dina. Sega ni veisau. Veiveisau na ka kece, veiveisau na tamata, veiveisau na mate, veitau, o na dina oqo e tawamudu. Oti ya. Koya tukuna na iVolatabu, na takali o lomalagi. Io. Vuravura. Koya na dina oqo na sega ni takali. Oti ya qai sega ni saumi. Aleluya. E free. Ko kece tou veiciciyaki, tou cici tale sabeto. Tou sa buvuluvulu, tou lako tale soso, vaka tale vilivuaka. Aleluya. E vili dina. Turaga kei na marama, ni ko na vakarorogo tiko ena veidomo e lako mai tuba. Au vakasamataka ni gauna sa kaci kina o Patimeo. Io. Ni gauna sa rogoca kina ko koya ni ko Jisu na kai Nasareci. Io. Qai kaci. Qai kaci. Vei ira kece na matarai, boko taucoko. Ko koya na mataboko. Qai rai, rai. Baleta ni ke rogoca ko koya na dina. Dina. O cei ka taubale tiko? Io. Na cava e yaco? Io. Lai sara qito. Io. O cei e sota? Lai tasiri vata kei cei? Levu na rorogo da vakarogo. Io. Da rogoca mada na. Ia raica o koya e mataboko tu vakayago. Ia tadola tu na matana vakayalo. Qai vakayagataka o koya na nona sense of hearing. Jisu. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Roma 10:17, na vakarorogo na vosa i Karisito. Qai kaci o Jisu. O Patimeo. Jisu na luve i Tevita. Koya sega ni kerea e liu na vakabulai. Me rai na mataqu. I Jisu na luve i Tevita, ni lomani mai. Have mercy. A kena ibalebale ya, au na tamata ivalavala ca, dodonu meu vakamatei noqu ivalavala ca, ni qai lomani au mai. Io. Kaci ya koya tu vakadua kina o Jisu. Io. Tu vakadua na dina. E nona kaci e dua na tamata mataboko. Baleta na yalo ni veivutuni, yalo ni kavoro, yalo ni sa kila. Era sa toso kece na tamata. Io. Io, meu lako ki vei, niu mataboko. Have mercy. Io, have mercy. Io. It's so deep, eh? So deep. Io. Donu o koya, sega ni kerea e liu o koya meu rai. Sega. Ni lomani au mai. Meu bula rawa na yaloqu. Io. Au tamata ivalavala ca. Ni lomani au mai, meu vakabulai rawa. Na gauna sa tu vakadua kina o Jisu, dou kauti koya mai, dou tukuna vua me lako mai. Sa qai lako mai o koya. E dua na ka qai cakava. Viritaka o koya na. Viritaka na nona kote. Ko na kote ena raica ga na tamata, oqo na daukerekere, dau dabe na tutu ni sala, na tamata dravudravua. Qo via tautauvata kei na sitivikiti sa tiko voli. Ni ra dau kerekere mai, sa liu tiko ga mai na sitivikiti. Na sitivikiti qo, I have the right to ask you because I'm poor. Qai viritaka o koya na kote. Na kote ya e nona itutuvi, nona ilokoloko, na ka e dau kilai kina o koya. Nona vale. Nona vale. E vaka e sa nona comfort zone. Comfort zone sara. Qai viritaka laivi o koya. Viritaka laivi. Ke bale nona viritaka laivi sa via kaya o koya, sa oti. Sa oti. E dua e takoso qo, e dua tani. Matai ni ka ya, viritaka na kote. A raica vinaka o Jisu, kila vinaka ni mataboko. Qai tarogi koya tale. Qai tarogi koya tale. Io. Na cava vinaka? O Jisu vaqo, vinakata mo rai? Sega. Ia raici Jisu, mataboko, qai tarogi, a cava vinakata meu cakava vei iko? Me ira vakarorogo tiko qo, e? Io. Ni tomosi ke, vakavinakataka na cava sa tu tiko ni qo. Aleluya. Turaga kei na marama, sa na dola tiko na talevoni, ke a vakatau vei au, ke a carubi tu ga na veitalanoa. Au vakabauta na ilumu kei na iserau, e kaya vei keda na iVolatabu, ko ira sa veitalanoa, ko ira sa lomani au, sa qai volai e dua na itukutuku na nodra ivakananumi. Whatever we share from here, it's written down in a memory book of God. And I believe that you shall receive. Ni rau na masu tiko na tamata ni Kalou ena siga vinaka nikua, sa tu qo na text, keitou sa na liu kina text. Haleluya. Sa na tiko mai tale ga se Kolius, vica na text tiko qori. Sairusi e drakusi ga na yavana, ka sa va tu na mata ni vuce levu na yavana, vata kei Milika. Dau mosimosi na tolona kei na duruna, i mawi kei na dakuna, vakaleqa na nona lako kei na veiqaravi. Haleluya. Nodrau bula. O, vinaka. Tiko mai na veivakabulai nikua, Turaga. Na dina ni nomuni vosa keimami sa tala ena gauna oqo, Turaga, sa vakayaco ka sara tiko ga na nona bula, Turaga, o Sairusi, na bula nei Milika, Turaga. Keimami sa vakabauta na nomuni vosa e dina. Na tauvimate e tiko oqo, Turaga, na fact ga. Ena veisau oqo, ena veisau. Baleta na nomuni dina ena veisautaka, Turaga. Keimami sa masu, Turaga, me rawa na bula ena yali na vuce. Turaga, ena mavo mai na mavoa, ena vinaka na duru, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami tu kina, Turaga, ena siga levu edaidai, ka vakabauta na cakacaka mana sega ni veisau o kemuni, Kalou ni dau cakacaka mana mai na noa, nikua, ni mataka, na sega ni veisau. Keimami sa vakabauta na dina kei na rarama ni vosa, sereka na bula nei Sairusi kei Milika nikua, Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu Karisito. Emeni. Kalou bula. Emeni. Dua na qiri sa tiko, sa na dua, ni bula vinaka. Good morning. How are you? Very good. We are here to serve you. You can put in your request. I need a prayer. Okay. I need a prayer for my job. I working for one company. Yes. What's your name? Sean, Sean. Sean, okay. I was working for one company, but they told me to go home for rest for a while, and they will call me, eh? Okay. After, but it's still 2 months, I'm still at home, eh? Okay, Sean, you stay at home. You listen to our conversation. The fact is you are staying home, waiting for the call. But the truth is, you believe in God, and God will open the door. Even a door better than your former job. Talatala Qase, can we pray for Sean? Hallelujah. Sean, thank you, Jesus. According to your faith, so it be. Thank you, Jesus. This is a prayer, not requesting for something, thank you, Jesus, but a prayer of thanksgiving by faith. They already provided a job for your son. You are the provider, you are the sustainer. You provide for him, you sustain him. Whatever needs he may have, that is the fact. But the truth is, you are his provider. You provide and give him a job much, much better than the job that he had before. For your glory, because promotion comes from you. Thank you for this job that we give him now for your glory in Jesus' name. Amen. Amen. Akeneta tauvimate tiko, na kara, mata ni kuli, masulaki mada na noqu qele, na naba 50 kei na naba 30, e tubu sivia tiko noqu dra. Ni bera ga, talatala ga, me tou ciqoma mada dua na qiri. Ia ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. Io, ni bula. Io, talatala, au gadreva ga me masulaki na dua noqu gagadre, me masulaki mada me tagutuvi laivi na yaqona i Viti. Dua na ka qo keda na iTaukei sa da dau vakaturagataka dina. Me tagutuvi laivi na gunu yaqona se na yaqona, na bibi ni yaqona e qaravi tiko i Viti, me tagutuvi laivi. O koya e kauta mai na sa, na meca vata kei na wai gaga ni veimatainitaki na marijuana. Sa donu. Kina o ira na gone ni Viti. Sa donu. Sa neitou itavi me keitou cabora vua na Kalou, talatala qase Manasa. Haleluya. Vinaka vakalevu sara na kerekere lako mai. Keimami sa raica, Turaga, na ca ni kena gunuvi na yagona ni Viti, na ka e tara na bula ni tamata, vakakina na bula vakayalo e vakaleqa tale ga, vakakina na wainimata, na waigaga taucoko ni veivakamatenitaki sa tu i Viti, na marijuana, na meth sa tu ena gauna oqo, na glue. Turaga, keimami sa vakacabora vei kemuni na Kalou, vei ira taucoko, Turaga, era cakava tiko, Turaga, na connection kece ni drugs e Viti, na Kalou, ena vakatakilai mai dela ni vale. Keimami gadreva me yaco e Viti na nomuni veisereki, na nomuni veivakabulai, nomuni veivagalalataki vei ira taucoko era addicted tu na marijuana. Ena gunuvi vakasivia ni yaqona ni Viti, na Kalou, na yaqona ni vavalagi, keimami sa masu, Turaga, ni na takoso mai lomalagi, o ni na vakayaco ka, na Kalou, me bula o Viti kei na kena kawatamata, me rawa ni keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami ciqoma na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, neimami Turaga kei neimami iVakabula. Emeni. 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 Ni sa bula vinaka. Alo. Io, ni bula. O cava na naba na screen na veimasulaki? Sa koya sara ga qo. Mai. Ko na naba qo, ko na naba e tiko na screen. Io, mai. Keitou sa wawa tu. Na cava me masulaki? Oi, keitou vinakata ga me masulaki o. O cei? E, da bula vinaka ni talatala. Io, ni bula, ni bula. Qo e Ba e Nailaga, na noqu bu sa yabaki 4 sega ni duri rawa tu. Okay. Vata tale ga o yau, au tauvi oca, vata au tauvi suka. Au kere na nomudou veimasulaki. Sa donu. O cei na yaca i watimu? O Ilisapeci, o yau na yacaqu o Jone. Ilisapeci, o Jone. Talatala qase, Ilisapeci kei Jone Nailaga mai Ba. Ilisapeci, ena yaca i Jisu. Tu cake. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ilisapeci, vakarorogo io. Vei iko ena matana tamata, iko sega ni lako tiko. E me yasa ni dina oqo o Jisu. Keitou sa mosei vei iko dede, o na tu cake. Ena yacana, ena kaukauwa, na qurasawa. Veika taucoko sa mate na bula, veika sa cavuka ena sema, veika sa kalamu ena bonoti, tu cake Ilisapeci. Ena yaca i Jisu na kena Ilisapeci, me rokovi kina na Kalou. Iko tara na turaga oqo. Tauvi tu na mate ni suka. Se na cava ga ena yakavi edaidai. Na suka sa yali. Sa mate taucoko, sa yali. Ena kena sa curu yani o Jisu na bula, sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara. Moni kena kuita sa vakabulai kina iko, o sa sereki, o sa galala. Baleta na dina ga oqo, ni sa mai kila, ni sa mai ciqoma na dina oqo, ni sa mai kila, ena sereki iko mai na kemu mate kece ga, vaka kina na watimu se cei ga o Ilisapeci, me rokovi na Kalou, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Talatala qase Manasa, e dua a sulu mai Natabua. Dodonu me form four ena yabaki qo. Ia sega ni vuli baleta ni tauvi cancer tiko. Ia sa curu tiko ga e valenibula mai. Keitou sa wawa tiko qo mai. Isa, kerekere qo mai Nadi, au kerekere sega ni kerekere ni masulaki na noqu sasaga, sa sasagataka tiko noqu vale, noqu qele. Okay, nomu vale, nomu qele? Io. Okay. Vakabauta o talatala qase Manasa ena masulaka na vale kei nomu qele. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu. O, vinaka vakalevu, Turaga Jisu, vinaka. Gadreva tiko e dua na vale, na qele. Io, vinaka vakalevu, Turaga Kemuni, Turaga, kemuni dau solia na isolisoli vinaka vei ira na luvemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na qele, na vale ya. Ni na dolava na kena katuba, na kena sasagitaki, na kena vakaivolataki, Turaga. Na vanua kece na curuma, Turaga, na katuba ena tukia, ena tadola ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga edaidai, au sega ni guilecava na bula nei Sulu, Turaga. Koya na gone yalewa beka ya na Kalou, e fomu va, tauvi koya tiko na cancer. Nikua, Turaga, au sa cudruva na cancer oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu, Turaga. Sa tala na vosa ni veivakabulai na Kalou. Nomuni cakacaka mana ena bula o Sulu, Turaga. Ena lesu tale e vuli. Ena lai tomani na vuli me rawa vakavinaka sara, Turaga, ena siga edaidai. Keimami sa ciqoma ena vakavinavinaka na isau ni masu ena vakabauta. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. O Grace e vula rua tiko, e tauvi koya tiko na cegu leka, vuvu, tagitagi tiko. O Grace, e dua na qiri tiko qo, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Io, ni bula. Kerekere tiko, sa tiko ni qo i Tailevu, qo ga o Vika. Mai. Au via kerekere ga na tamata ni Kalou me masulaki mada ga na noqu bula vakayalo. Nomu bula vakayalo, e? O Vika? Dua na. Me qai masulaki tale na noqu cakacaka, vata kei iratou tu ga na noqu matavuvale. Sa donu. O Vika, nona bula vakayalo, nona matavuvale. Vata kei Grace tale ga. Haleluya. Noqu Kalou. O cei tale ena sotavi Vika? O kemuni duadua ga na isau ni taro kece ga, na wali leqa kece ga. Na nona gagadre taucoko sa sauma edaidai, sa wali edaidai. Ni vukei Vika me vakabauta, ciqoma na vakabauta na dina oqo. Ena seki koya, ena vagala tiko mai na mate kece ga. Ena sotavi tale na gagadre kece ga ena yakavi edaidai. Keitou sa biuta na nona dra mai na bula kei na qete kece yavana. Vinaka vakalevu na bula, na galala sa sova na yakavi edaidai. Mauni kemuni ko sa vakabulai kina o koya taucoko. Haleluya. Loma i tuba, ni rokovi kina na Kalou. Jisu na iVakabula. Grace na Kalou. Io, vinaka Turaga. Sa dei na icegu. Io, vinaka vakalevu. Sega tale ga ni cavuka se lekaleka. Sa taucoko, sa dei na Kalou, nona icegu na Kalou. Ka vinaka, vata cava ga e tauvi koya tiko na Kalou. Oh, haleluya. Na gacagaca taucoko e loma. Sa savasava, sa vinaka, sa dodonu, sa totoka. O, kemuni ga Jisu, ni rawata me ni cakava vakavinaka na ka kece ga. Wili kina vei bula vei Vika, vei Grace, mo ni rokovi kina Jisu na iVakabula dau loloma. Loose in Jesus' name. Amen. Ia ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Emeni. Mai. Wawa tiko ga na qiri, dua na dibiqu e mosi tiko, Waisea na nona kisi ni veilewai. Mai Ba. Io, dou bula. Keitou sa wawa tiko. Io, isa, talatala. Au vinakata ga meu vakavinavinakataki kemudou, mo dou tu tiko. Naka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni tutaka tiko na kaukauwa nei Jisu e Viti. Dou vakaukauwa. Naka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Tala Manasa. Haleluya. Masulaka na kerekere oqo, dua e mosi tiko na dibina ni siga daidai. Sa tala na vosa ni veivakabulai, na mawe ni kemuni kuita sa vakabulai kina. Ni sa lako mai me rawata na bula, rawata vakalevu sara na kaukauwa ni yaca i Jisu. Na bula nei Waisea, nona kisi ni veilewai mai Ba. Keimami sa vakacabora ni na takoso na Kalou, ni na vakayaco ka Turaga, nona gagadre na siga daidai na sotavi mai vei kemuni ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Emeni. Emeni. Dua na qiri tiko sara dua, dua tale na koya e text mai. Meu lesu tale i cakacaka kei na Blue Gas, kei na noqu sasaga ni FNPF. Io, mosi tiko na duruqu, kei a mate ni gacagaca vei mai Tamavua. E dua tale na qiri tiko sara dua. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, ni bula. Ni bula. Bula, bula talatala. Io, ni bula vinaka nau. Io, kerekere. Io, mai, kerekere mai. Io, kerekere ga me ni masulaki mada. Okay. Sa donu nau. Tauvimate tiko, tauvi au tiko na tubu ni dra. Io. Na uluqu. Io. Na sema ni yagoqu. Sa donu. Au kerea tale ga me masulaki na makubu i keirau. Sa yabaki 4, sega tiko ga ni vosa vavinaka. Sa donu. Talatala Kasipoate, donu. Rua tale ga na veitinani qo, na neitou neiba ga na marama ni Idia, kerekere tiko mai. Me masulaki tale tiko ga na nodrau bula vaveitinani. Sa donu nau. Vula dua sega tu ni cakacaka, sa vinakata tale me lai cakacaka. Na sega ni macala na inaki ca beka ga, sega ni kila na luvena va me vayali tu na vakasama. So koya ga ya, talatala. Sa donu, vinaka vakalevu na vakabauta mai sa na qori. Talatala Kasipoate, na masulaka nomu bula vata kei ira tale ga era text mai. Vakabauta. Haleluya. Ira taucoko na Kalou era kerekere mai qo na leqa vata text mai qo na Kalou. Ni rogoca vakavinaka na kerekere. Sega dua ka e bua vei kemuni, matata vakavinaka. Ia keitou sa masu ena nomuni lumuti ena vakavinavinaka. Haleluya. Ia kece tauvimate qo sa vakabulai taucoko. The fact is they may be sick, but the truth is, by your stripes they are healed. You are the healer of human bodies. Ni vakamuri ira taucoko, se mate cava ga e tiko, kerei mai, wili kina ko vakatamata, kau kina veivakabulai, me ra vakila, me ra tovolea mada ka kila. Aleluya. Kemuni na Kalou, ni se cakamana tiko ga, ni se vakabulai tiko ga ena yakavi edai. Ira taucoko era veicakacaka. Ira sa tu ena FNPF cava ga. You are the God of restoration. Ni na vakasuka levu sa cakacaka. Dua tale cakacaka, uasivi mai na kena a toka i liu, toka i liu. Na gauna oqo na Kalou sa vakavinavinakataki ena vakabauta, ni sa soli na cakacaka, sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara. Manu iko, iko sa vakabulai kina, koya sa kere me vakabulai na Kalou ena yakavi edai. Vata cakacaka ni sa solia, ni kerekere e soli na Kalou ena yakavi edai, me rokovi kina Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni, emeni. Sa tobo keda tiko gauna, otioti ni qiri tiko oqo, Talaqase Manasa vata kei na Lasa i Tuba na turaga na watiqu, 15 na yabaki na neirau vakamau. 14 na yabaki na nona lasa tiko i tuba. Ia, tou biuta tu mai na technician ni rawa ni toso tale. Io, masulaka mada qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka talatala. Io, ni bula. Io, dua na kerekere, kerea ni masulaki na tavalequ o Emily, e lai job ga na noa, e job tiko na TLTB, qai sa lako vei koya tiko ga na dra, na mani kau sara mai vei na ambulance, sa curu tiko ga na CWM hospital. Kerekere tale ga, kerea ni masulaki noqu momo e Peli, dau mosimosi tiko na dibina, sa dau lai leka sara tiko kina e va. Sa donu. Sa donu. Talaqase Manasa. Vinaka. Turaga na marama ya. Koya e tauvi, lako vei koya tiko na dra, Turaga. Vanua ni dauvimate, davodavo ni tauvimate, davo toka kina CWM. Keitou sa vakatusa na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena tao na lako ni dra. Jisu, ena kemuni bulia na yago oqo. Na yago oqo e nomuni, Turaga. O ni na vakataucokotaka na nona bula ni siga edaidai. Ena siga nikua, Turaga, na bula nei Epeli, vakacabora tale ga vei kemuni, Turaga. Na Turaga, na gagadre ni yalona. Sa masu ka kerea na Kalou na cakacaka mana ni nomuni Yalo Tabu, na takosova na nodrau bula ruarua. Ena siga edaidai, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, na turaga ya e lasa tiko i tuba, sa vakacabora vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, 15 na yabaki nodrau vakamau, 14 yabaki nona lasa tiko i tuba. Au sa masu nikua ni na vakasucuma tale vua na bula ni veivutuni. Veivutuni, me veivutunitaka nona ivalavala lesu mai vei kemuni ni siga edaidai. Kei ira kece era lasa tu i tuba, Turaga. Lako curuma na leqa ni vuvale. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula ni veivutuni. Ena yaco na nodra bula, na semati vata tale na bula ni vuvale. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena siga edaidai. Haleluya. Emeni, emeni, emeni. Application na TELS vei luvequ i USP, vata kei Roslyn e bula, e bula ni tauri yaya vakaveitalia kei na butako, Roslyn. Dua na qiri tiko e sa na dua, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula, bula nau. Io, na yacaqu ga o Lusiana Marama, au vakatikotiko i Nadi. O, vinaka vakalevu. Au vinakata ga me masulaki ni tauta sa biuti keitou e ono na luvequ. Au apply tiko vua na dua noqu cakacaka. Au vinakata me vakatotolotaka mai noqu cakacaka ya, meu rawa ni qaravi iratou kina na luvequ. Haleluya. Sa donu. Haleluya. Vakabauta nau na vanua ko tiko kina oqori, na dredre ko curuma, na vanua e biubiu kina nomudou ta. Vakabauta ni na masu talatala qase Poate Mata. Ena tatara yani na Kalou ki na nomudou bula na vanua dou tiko kina oqori. Vakabauta na Kalou ena siga vinaka nikua, talatala qase. Haleluya. Noqu Turaga, noqu Kalou. Me vaka na nona vakabauta, me vaka na ka sa kerea mai, me yaco me vaka kina. Keitou sa cavuta na vosa vei kemuni Jisu ena yakavi edaidai, siga levu edaidai, ena soli vua sa kerekere. Ena kunei ko koya sa vakasaqara, ena dolavi vua na Kalou. Ena soli vua o koya ga kerekere tiko mai na ka e kerea. Ena kunei na ka e vakasaqara. Ena dolavi ni sa tukutuku me sovaraki vua na ka ni veivakalougatataki. Me sautu dina na siga taucoko edaidai. Wili kina o koya dau taura na bula ni butobuto. Se taura vakatawadodonu na veika taucoko. Na gauna tarava na qai via dodoliga. Me tara dua ka vakatawadodonu, me rere. Me risa ena bati ketena. Me tu me bula savasava, veivutuni mai na veika kece. Bula savasava, bula dodonu ena matamuni na Kalou, mo ni rokovi ena nona bula, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri tiko e sa na dua, ni sa bula vinaka. Ia, dou bula. Bula, bula vinaka. Ia, dou bula vinaka na lumuti ni Kalou qaqa. Ia. Vinaka vakalevu. Mataka nikua au wilika tiko na imatai ni Joni. Wase 4, o cei na meca i Karisito, ena basika mai na vakataotioti ni gauna. Koya ga vakatusa ni sega ni lia tamata o Jisu, se sega ni Luve ni Kalou o Jisu. Vakavinavinaka vakalevu kemudou turaga na talatala ni dou gu tiko, dou tu tiko vakaukauwa. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Bola e lua cake dra tiko. Kei na 62, keitou sa cegu mai na cakacaka, sa mai tu qo ina koro i Navucini me kere veivosoti, veisotavi na Kalou. A dua tale na qiri tu ga. Ia. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa lutu. Io. Masulaka Turaga na bula nei Bola. Lua raki dra tiko na gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni na mai tawa na dra oqo e lako mai na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, keitou sa sereka na bula ka vakavinavinakataka na cakacaka mana koya sa lako mai vei kemuni ena siga edaidai. Keitou vatusa ya Turaga me yaco na nona bula, me vaka na Kalou sara ga na ka e yaco tiko mai lomalagi me yaco vua, me yaco mai nomuni matanitu. Caka na lomamuni ena bula nei Bola nikua me vaka sa vakayacori mai lomalagi. Ratou bula na sa gole cake i Naivucini, na sega na cakacaka. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veisotavi me vaka na nomuni vutuniyau mai lomalagi. Ni na veivakarautaki ka veisotavi Turaga, baleta o kemuni na Kalou, na yacamuni o Jiova Jaire, na Kalou ni sa dau veivakarautaki ena siga edaidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka Turaga na talatala. Ni bula, bula. Au kerekere tiko ga, kerea ni masulaki ga o noqu lewe ni vale o Rachel. Io. O koya e dua na vanua e tarai koya mai kina na caqeca, e tutubu tu na yagona, qai lako vata na mosi ni ulu, lako vata na vuvu, qai tu cake vaqo me butu vaqo, e sa momosi kece ga mai na boto ni yavana. Sa dina. Vakabauta, drau qiri tu mai vei? Au qiri tiko yani qo i Nekava, koya tiko sara tiko mai vale mai Nadera. Sa donu, vakabauta, talatala Qase-Poate. Sa bula Rachel ena yaca i Jisu. Na mata ni kuli qori ena vaka tale na kuli ni gone dramidrami na yagomu. Aleluya, ena vakatavovoka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na gagadre tale sa tu ni tiko mai na kemudou. Kemuni qai kauta tale ki vei? Kemuni sa kauta ga vei kemuni na dina. Na dina ga na nomuni vosa. Kemuni sa wasea edaidai ena veivakabulai, ena veisotavi na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu. Sa vakacegu nomuni tamata. Sa mai sotavi taucoko na nona gagadre. Haleluya. Kemuni edaidai, mo ni rokovi, mo ni vakacerecerei ga kina Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka talatala qase. Ni bula vinaka. Ni liu, o sega ni vosa rawa vinaka. O Precious dua na gone yalewa sa sega ni vakavakalailai vinaka tiko ena vuku ni dua na mate vuce. Io mai. Au qiri tani qo i Nadi. Au a kerea ga ni masulaki noqu vale, noqu qele. Qele, io. Au via taroga vinaka, au vakavinavinaka kemudou. Au kalougata taucoko tiko. Ni masu ni dua na vuvu ai na qai vakalevutaka na Kalou na vuku vei kemudou na yalomatua. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Ia. O Precious dua na gone yalewa e sega ni vakavakalailai vinaka tiko. Talatala qase Manasa. Haleluya. Io. Vinaka vakalevu ni na tadola Turaga na sala ni vakalailai. Ka e leqa tiko e ketena na Kalou nikua. Au sa masulaka na nona bula Turaga, se cava ga na tauvimate e tiko i loma Turaga, ni na veivakabulai. Vosa ni cudru taucoko, ka kece e lako mai Turaga, na vosa vakatevoro, na tu vakadua ka tagutuvi. Keitou sa sereka na bulabula vinaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena bula nei Precious. Ciqoma ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Io, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere ga rawa ni masulaki mada ga na noqu bula ni vuvale, a bera tiko ni keirau vakamau, keirau sa veibiu tu kei na leqaleqa vakailavo lako curuma tiko. Ka me masulaki tale noqu bula vakayalo, malumalumu tiko noqu bula vakayalo. Vakatakitaka tiko vakalevu noqu vakasama na vu ni ca. Sa donu. A nona bula ni vakawati, na bula ni vakamau, kei na nona bula vakayalo. Ia bera ga, my land issue in Rotuma and also financial breakthrough. Lands Department and Commissioner of Eastern Division are helping me on this need prayer. Prayer, I need prayer, please. Na gagadre ni qele na Kalou. Hallelujah. Me kemuni qai kauta tale ki vei. Keitou sa cabora na nomuni vosa, kerekere ni qele oqo ena vakabauta. Ni o dolava na katuba, vakarautaka kina gaunisala me soli vua me vaka na nona gagadre ena yakavi edaidai. Oh, hallelujah. Koya tale ga e kerekere tiko mai ena vuku ni mate taucoko e vesuki koya. Kemuni, hallelujah. Kemuni ni vakabula ni yago. Hallelujah. Me bula mai na kena mate kece ga, mate dau veitauvi kece ga. Moni kemuni kuita sa vakabulai kina koya ena yakavi edaidai. Kei na nomuni dra me ubi koya mai na bula dela kei na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu sa taucoko na bula, yalo, loma kei na yago. Hallelujah. Sa taucoko na veibula edaidai. Nomuni ka kina na Kalou lagilagi, vakarorogo kei na vakavinavinaka. Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Talaqasi Manasa, waraki tu ga na qiri ya. Bula ni viavia levu kei na yalo kaukauwa ena loma ni vale vei na watiqu. Kei, ia. Haleluya. Turaga, na nona bula na marama beka ya se turaga ya. Sotava tiko turaga ya na bula e loma ni matavuvale, na dredre, na viavia levu. Keimami sa vakacabora Turaga ni na vakasucuma na bula ni veilomani. Bula ni duavata, bula ni cakacaka vata, ni veiyaloni. Ena loma ni matavuvale ya. Keitou sa tagutuva na yalo ca kece. Na yalo ni veiqatini, veivuvutaki beka Turaga, na loma ni matavuvale ni siga daidai. Vakakina na bula nei Miliana Turaga, na mosi ni sarisarina. Sa masu ka kerea na nomuni veivakabulai Turaga. Nona sasaga vakavuli o koya e kerekere tiko mai oqo. Tiko na dredre. Vinaka vakalevu nomuni na takoso tale ga na siga daidai. O Ben mai Sigatoka, na vuce ni qaqa ligana e mawi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakabulai. Rokovi na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. O Ben mai Sigatoka e vuce tiko na qaqalo ni ligana e mawi. Vata kei Apisai, tauvimate tiko e Labasa. Haleluya. Vuce ni qaqalo loru. Apisai, bula. Emeni. Haleluya. E the Jisu. Keitou sa tala na vosa ni Kalou. Sa ia na veivakabulai ena gauna sa qo. Vinaka vakalevu sa loru ni qaqalo. O, haleluya, sa bula Apisai. Ena kena mo ni vakarokorokotaka na Kalou. Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni. Emeni. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga na siga vinaka nikua. Haleluya. Tou sa sivita toka vakalailai na gauna. Da vakavinavinaka vei iratou na Mai TV ni ratou solia tale 10 na miniti. Dua mada ga nomuni vakamoce talatala qase Manasa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, na sema mai. Keimami sa vakabauta ni masu eda cavuta na vakabauta sa roke na bula, sa vakamoce tiko yani ka vakavinavinaka ni na sema tale tiko mai na siga ni mataka vei ira na mai veiqaravi tiko. Kalougata tiko na veiqaravi. Vinaka vakalevu talatala qase Manasa, talatala qase Poate. Au tomana na vakavinavinaka kei na vakanuinui vinaka ena yakavi edaidai. Ko na dina oqo, ko keitou wasei kina. Raica na dina oqo, bulataka. Ulu ni Vola Tabu, Vola Tabu ga e tukuni koya ga na dina. O Jisu koya tale e vakacalakataka na dina, sa mai kune oqo, maroroya, karona mo kalougata. Vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, e yasana e 14 ni noda vanua. Vei keda vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, Australia, New Zealand. Vei kedatou mai Vanuatu, mai na Vanua Levu o Solomoni, Papua New Guinea, Vanua Levu o Amerika, Santa Rosa, Sacramento, na vanua va Los Angeles, San Diego, DC, Washington. Vei kemuni ni cakacaka tu mai Pennsylvania. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka na nomuni sema tiko mai. Vinaka vakalevu na sema mai, ni Kalou vinaka tiko. Vakavinavinakataki na Mai Television, matavuvale e vica, Bale family, Fifita family, Matalomani family, Hitchcock family, vata kei na Tuivaga family, Sikai family mai UK. Vinaka vakalevu na yalo vinaka na teitei tiko na program vinaka oqo kei na siga taucoko nikua. Mai na timi, na siga vinaka nikua, talatala qase Manasa Kolivuso, all the way from Namuka Nabarua in Macuata. Vata ga kina talatala Poate. Hallelujah. Keitou sa kaya tu ga ni, God bless you. Have a wonderful day. In Jesus' name. Amen. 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 Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.